n'ai point aimé, cruel? Qu'ai-je donc fait? J'ai dédaigné pour toi les vœux de tous nos princes. Je t'ai cherché moi-même au fond de tes provinces. J'y suis encore malgré tes infidélités, malgré tous mes craintes, honteux de mes bontés. Je leur ai commandé de cacher mon injure. J'attendais j'attendais en secret le retour d'un parjure. Et j'ai cru que tôt ou tard, à ton devoir rendu, tu me rapporterais un cœur qui m'était dû. Je t'aimais inconstant. Qu'aurais-je fait fidèle? Et même en ce moment où ta bouche cruelle vient si tranquillement m'annoncer le trépas. Ingrat, je doute encore si je ne t'aime pas. Mais, Seigneur, s'il le faut, si le ciel en colère réserve à d'autres yeux la gloire de vous plaire, achevez votre idée. J'y consens. Mais du moins ne forcez pas mes yeux d'en être les témoins. Pour la dernière fois, je vous parle peut-être. Différez-le d'un jour. Demain, vous serez maître. Vous me répondez point? Perfide, je le vois. Tu comptes les moments que tu perds avec moi. Ton cœur impatient de revoir ta Troyenne ne souffre qu'un regret qu'un autre t'entretienne. Tu lui parles du cœur, tu la cherches des yeux. Je ne te retiens plus, sauve-toi de ces lieux. Va lui jurer la foi que tu m'avais jurée. Va profaner des dieux la majesté sacrée. Ces dieux, ces justes dieux n'auront pas oublié que les mêmes serments avec moi t'ont lié. Porte au pied des autels ce cœur qui m'abandonne. Va! Cours! Mais crains encore d'étouffer Hermione! Où suis-je? Qu'ai-je fait? Que dois-je faire encore? Quel transport me saisit, quel chagrin me dévore. Errante et sans dessein, je cours dans ce palais. Ah, ne puis-je savoir si j'aime ou si je hais le cruel? De quel œil il m'a congédié? Sans pitié, sans douleur, au moins étudiée. L'ai-je vu se troubler et me plaindre un moment? En ai-je pu tirer un seul gémissement? Muet à mes soupirs, tranquille à mes alarmes, semblait-il seulement qu'il eût part à mes larmes, et je le plains encore. Et pour comble d'ennui, mon cœur, mon lâche cœur s'intéresse pour lui. Je tremble aux seules pensées du coup qui le menace, et prête à me venger, je lui fais déjà grâce. Non. Ne révoquons point l'arrêt de mon cou. Qu'il périsse. Aussi bien il ne vit plus pour nous. Le perfide triomphe et se rit de ma rage. Il pense voir en pleurs dissiper cet orage. Il croit que toujours faible et d'un cœur incertain, je parlerai d'un bras, les coups de l'autre main. Il juge encore de moi par mes bontés passées, mais plutôt le perfide a bien d'autres pensées. Triomphant dans le temple, il ne s'informe pas si l'on souhaite ailleurs sa vie ou son trépas. Il me laisse l'ingrat, cet embarras funeste. Non, non, encore un coup. Laissons agir au reste, qu'il meure, puisqu'enfin il a dû le prévoir, et puisqu'il m'a forcé enfin à le vouloir. À le vouloir? Et quoi? C'est donc moi qui l'ordonne? Sa mort sera l'effet de l'amour d'Hermione? Ce prince, dont mon cœur se faisait autrefois, avec tant de plaisir me dire les exploits, à qui même en secret je m'étais destinée, avant qu'on eût conclu ce fatal hyménée. Je n'ai donc traversé tant de mers, tant d'états, que pour venir si loin préparer son trépas, l'assassiner, le perdre, devant qu'il expire. Madame s'en est fait, et vous êtes servi. Pyrrhus rend à l'autel son infidèle vie. Il est mort? Il expire.
et nos Grecs irrités ont lavé dans son sang ses infidélités. Je vous l'avais promis. Et quoique mon courage se fît de ce complot et de funeste image, j'ai couru vers le temple où nos Grecs dispersés se sont jusqu'à l'autel dans la foule glissée. Pyrrhus m'a reconnu. Mais sans changer de face, il semblait que ma vue excita son audace, que tous les Grecs bravés en leur ambassadeur dussent de son hymen relever la splendeur. Enfin, avec transport prenant son diadème, sur le front d'Andromaque, il l'a posé lui-même. Je vous donne, A-t-il dit, ma couronne et ma foi. Andromaque, régnez sur les pires et sur moi. Je voue à votre fils une amitié de père. J'en atteste les dieux, je le jure à sa mère. Pour tous mes ennemis, j'en déclare les siens. Et je le reconnais comme le roi des Troyens. À ces mots qui du peuple attiraient le suffrage, nos Grecs n'ont répondu que par un cri de rage. L'infidèle s'est vu partout enveloppé, et je n'ai pu trouver de place pour frapper. Chacun se disputait la gloire de l'abattre. Je l'ai vu entre leurs mains quelque temps se débattre, tout sanglant à leur cou vouloir échapper. Et enfin, à l'autel, il est allé tomber. J'ai de la foule épouvantée traversé la presse pour venir ici rejoindre ma princesse et fuir au port où bientôt nos amis vont venir couverts du sang que je vous ai promis. Qu'ont-ils fait? Pardonnez à leur impatience. Ils ont, je le vois bien, trahi votre vengeance. Vous vouliez que ma main portât les premiers coups, qu'il sentit en mourant qu'il expirait pour vous. Mais c'est moi dont l'ardeur m'avait montré l'exemple. Je les ai pour vous seul entraînés dans le temple, madame. Et vous pouvez justement vous flatter d'une mort que leurs bras n'ont fait qu'exécuter. Vous seul avez porté les coups. Tais-toi, perfide! Et n'impute qu'à toi ton lâche parricide. Va faire chez tes Grecs admirer ta fureur, va! Je la désavoue et tu me fais horreur! Barbare, qu'as-tu fait? Avec quelle furie as-tu tranché le cours d'une si belle vie? Avez-vous pu, cruel, l'immoler aujourd'hui sans que tout votre sang se soulevât pour lui? Mais parle de son sort qui t'a rendu l'arbitre. Pourquoi l'assassiner? Qu'a-t-il fait? À quel titre? Qui te l'a dit? Oh Dieu, quoi? Ne m'avez-vous pas, vous-même, ici tantôt ordonné son trépas? Te fallait-il en croire une amante insensée? Ne devais-tu pas lire au fond de mes pensées? Et ne voyais-tu pas dans mes emportements que mon cœur démentait ma bouche à tout moment? Quand je l'aurais voulu, fallait-il s'y souscrire? N'as-tu pas 100 fois dû te le faire redire? Toi-même, avant le coup de venir consulter, et revenir encore pour t'en éviter. Que ne me laissais-tu le soin de ma vengeance? Qui t'amène en des lieux où l'on fit ta présence? Voilà de ton amour le détestable fruit, tu m'as porté cruel, le malheur qui te suit. C'est toi dont l'ambassade à tous les deux fatale l'a fait pour son malheur penché vers ma rivale. Nous le verrions encore nous partager ses soins, il m'aimerait peut-être. Il le feindrait du moins. Adieu! Tu peux partir! Je demeure en Épire! Je renonce à la Grèce, à Sparte, à son empire, à toute ma famille! Et c'est ainsi pour moi, traître, qu'elle ait produit un monstre comme toi! que vois-je? Les Hermione. Que viens-je d'entendre? Pour qui coule le sang que je viens de répandre? Je suis, si je l'en crois, un traître, un assassin. Est-ce Pyrrhus qui meurt et suis-je au reste enfin? Quoi? J'étouffe en mon cœur la raison qui m'éclaire. J'assassine à regret un roi que je révère. Je viole en un jour les droits des souverains, ceux des ambassadeurs et tous ceux des humains. C'est même des hôtels où ma fureur la siège. Je deviens parricide, assassin, sacrilège. Pour qui? Pour une ingrate, à qui je le promets, qui même, s'il ne meurt, ne me verra jamais, dont j'épouse la rage. Et quand je l'ai servie, elle me redemande, et son sang, et sa vie. Elle l'aime, et je suis un monstre furieux. Je la vois pour jamais s'éloigner de mes yeux. Et l'ingrate, en fuyant, me laisse pour salaire tous les noms odieux que j'ai pris pour lui plaire. Il faut partir, Seigneur. Sortons de ce palais, ou bien résolvons-nous de n'en sortir jamais.
Nos Grecs, pour un moment, en défendent la porte, le peuple assemblé nous poursuit à main forte. Aux ordres d'Andromaque, ici tout est soumis, il la traite en reine et nous comme ennemis. Andromaque elle-même à Pyrrhus si rebelle, lui rend tous les devoirs d'une veuve fidèle, commande qu'on le venge, et peut-être sur nous, revenger trois encore à son premier époux. Allons, n'attendons pas que l'on nous environne, et nos Grecs nous rejoindront, et tandis qu'Hermione tient encore le peuple autour d'elle arrêté, voilà notre chemin, sortons en sûreté. Non. Non, c'est Hermione, ami, que je veux suivre. À son dernier arrêt, je ne puis plus survivre. Partez! J'ai fait le crime, et je vais l'expier. Hermione, Seigneur, il la faut oublier. Quoi? Toujours l'instrument et l'objet de sa rage, cherchez-vous chez les morts quelque nouvel outrage? Et parce qu'elle meurt, faut-il que vous mouriez? Elle meurt. Dieu. Qu'entends-je? Et quoi, vous l'ignoriez? En rentrant dans ces lieux, nous l'avons rencontré. Un poignard à la main sur Pyrrhus se courber, lever les yeux au ciel, se frapper et tomber. Seigneur. Quoi, Pyrrhus? Je te rencontre encore. Trouverai-je partout un rival que j'aborde? Percé de tant de coups, comment t'es-tu sauvé? Tiens, voilà le coup que je t'ai réservé. Mais que vois-je? À mes yeux, Hermione l'embrasse. Elle vient l'arracher au cou qui le menace. Dieu, quels affreux regards elle jette sur moi. Quel démon, quel serpent traîne-t-elle après soi? Eh bien, vieux d'enfer, vos mains sont-elles prêtes? Pour qui sont ces serpents qui sifflent sur vos têtes? À qui destinez-vous l'appareil qui me suit? Venez-vous m'enlever dans l'éternelle nuit? Venez, à vos fureurs, vos restes s'abandonnent. Mais non, retirez-vous, laissez faire Hermione. L'ingrate mieux que vous sera me déchirer, et je lui porte enfin mon cœur à dévorer.